Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Республика хаҫачӗсен ҫӗнӗ кӑларӑмӗсемпе паллашатпӑр. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Чӑваш Ен тӗрлӗ енӗпе пухнӑ паха опыта ытти регионсенче те усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Ҫак сӗнӗве Россия Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Михаил Бабич Пермь хулинче ирттернӗ канашлура каларӗ. Тӗлпулу еплерех иртни ҫинчен «Советская Чувашия» хаҫат тӗплӗн пӗлтерет. Чӑваш Ен делегацине Михаил Игнатьев ертсе пынӑ. Лару умӗн регионсенчи коммерципе ҫыхӑнман организацисен ӗҫне-хӗлне кӑтартакан курав йӗркеленӗ. Пирӗн республика, сӑмахран, пысӑк йышпа зарядка тӑвассипе палӑрнӑ. Кун пирки Чӑваш Ен ертӳҫи ҫапла пӗлтерчӗ. Влаҫ органӗсем тата коммерципе ҫыхӑнман организацисем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени халӑха массӑллӑ спортпа туслаштарма, ҫынсен сывлӑхне упрама пулӑшать. Ҫавӑнпа эпир юрӑ-ташӑ уявӗсем кӑна мар, спорт уявӗсем ирттерессине те пысӑк тимлӗх уйӑратпӑр. Единая Россия парти Мускавра черетлӗ 15-мӗш съезд ирттерчӗ. Унти тӗп ыйту кӑҫалхи суйлава хатӗрленесси. Парти суйлав программине тата Патшалӑх Думине суйланма тӑратакан кандидатсене ҫирӗплетрӗ. Хыпар хаҫат пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен тӑватӑ кандидатшӑн сасӑлӗ. Вӗсем ҫаксем. Патшалӑх Думин хальхи депутачӗ Алена Аршинова, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин ҫумӗ Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов, Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата тӗп хула пухӑвӗн депутачӗ Николай Владимиров. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, партин аслӑ форумне Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнчӗ. Единая Россия съездне пӗтӗмлетсе Шупашкарти пӗр мандатлӑ округра Патшалӑх Думине депутата суйланма тӑратнӑ кандидат Леонид Черкесов хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ. Пирӗн тӗллев Раҫҫей Президенчӗ кӑтартнӑ ҫул-йӗрпе ӗҫлесси. Суйлав умӗнхи программа питӗ пӗлтерӗшлӗ документ. Ӑна пирӗн тӗплӗн тишкермелле тата пурнӑҫламалла. Вӗренӗве, шкулсем тӑвассине, сывлӑх сыхлавне, медицинӑри кадр политикине, пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерессине тимлени савӑнтарать. Чӑваш Енре тата тепӗр пысӑк завод хута кайрӗ. Кун пирки Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат пӗлтерет. Ҫурт тумалли материалсем кӑларакан комбинат никӗсне хывни ҫулталӑк та ҫитмен-ха. Республика кунӗ тӗлне вӗр-ҫӗнӗ комплекс ӗҫлеме те пуҫларӗ. Российская газета Шупашкар хулипе ун таврашӗ малашне тата та тасарах пуласса шантарать. Мӗншӗн тесен халӗ кунта юрпа ҫумӑр шывӗсене Атӑла кӑлариччен тасатма пуҫлаҫҫӗ. Аласенче ларса юлакан юшкӑна вара хулари чечек пахчисене е уй-хирсене салатӗҫ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама тӗнчери реконструкципе аталану банкӗ 250 миллион тенкӗ укҫа парса пулӑшнӑ. Проект уссине вара ниепле нухратпа та хакласа ҫитереймӗн. Унӑн чи пысӑк пӗлтерӗшӗ Атӑл шывне тасарах тума пулӑшни тата юханшыва ӑшӑхланса каясран упрани. Шупашкартан килнӗ тепӗр кӑсӑклӑ хыпар. Ӑна эпир МК Чебоксара хаҫата вуласа пӗлтӗмӗр. Часах тӗп хулара халӑх ҫӳрекен транспорт ятарлӑ маршрутсемпе чупма пуҫлӗ. Ҫӗнӗ ҫул-йӗре туристсем валли йӗркелеҫҫӗ. Автобуса троллейбуса ларатӑн та Шупашкарӑн истори палӑкӗсене, хитре те илӗртӳллӗ вырӑнсене курса савӑнатӑн. Транспорт чарӑнӑвӗсем хулари паллӑ вырӑнсенче пулмалла. Тӑхтав вӑхӑтӗнче сӑн ӳкерӗнме, пӗр-пӗр палӑка тӗплӗнрех тишкерме май пулӗ. Паллах, экскурси транспорчӗпе аякри хӑнасем кӑна мар, кирек кам та ярӑнма пултарӗ. Июлӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре ял хуҫалӑх ҫыравӗ пуҫланать. Район хаҫачӗсем кун пирки аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Акӑ пирӗн пурнӑҫ Хӗрлӗ Чутай ҫыннисене ҫырав епле иртессине, унта мӗне-мӗне шута илессине каласа кӑтартать. Ҫырав вӑхӑтӗнче ҫынсенчен выльӑх, ҫӗр шутне е ыттине тӗпченӗ чух документ ыйтмаҫҫӗ. Картана выльӑх-чӗрлӗхе шутлама та тухмаҫҫӗ. Пурпӗрех пирӗн информацие туллин пӗлтерме тӑрӑшмалла. Мӗншӗн тесен эпир панӑ хуравсенчен районта, республикӑра, ҫӗршывра ял хуҫалӑхӗ малашне мӗнле аталанасси килет, аса илтерет пирӗн пурнӑҫ хаҫат. Эпӗ вара сире ҫакна аса илтересшӗн. Пурнӑҫпа тан утас тесен хаҫат вулӑр. Пирӗн телерадиокӑларӑмсене пӑхма-итлеме ан манӑр. Ҫакӑнпа паянлӑха вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.